Vidjela prokužila mi. Što? Ona nakupila sebi ovih domina, znaš. Ja nju kajem, vidim nešto gore, ali gore bila, ja ukradem domina. Da se uboj svidlo, aj kaj opet. No shit. Molim? No shit. No? Okej. Ne da se. No shit. A ko će ovdje? Ko će ovdje? Baka. Tu baka. Mene skroz vamo otjerala. Ovdje mama u čošak. Da baka sjedila, da je baka. Ovdje mama u čošak. Baka sjedi. Da ne snimam, jel? A ne da li snima. Svidiš ti kako nas je. Dada, mama ne mogu, to mi spala. Pa kako? Eno i ded. Ko pobjedio? Ili deda ili Sofi i Megi? A, to ništa neće da nam stoji. Ko pobjedio? Sofi. A Megi pobjedila. Megi i Sofi. Hajde slaži, pokaži da ima kako je, nek ti baka pomogne. Hajde ti baka kako. Da vidimo koja je ovdje sada. Da pogledajmo. Evo, Sofi, vidiš ovo. Ovako. Koliko nam treba? Dvije. Evo to. No. Skonta, jel? Nismo. Ajde. Ajde. Ti si deda nama E, taj daleko ga. Bravo! Bravo, sve su sad. Ajde. Sad su dobro išle. It's my top. Aj ti, Sofki. A ti, Sofi, ovako. Ti ovako. Sofi. Sad ćemo ja Sofi ovako. Da, kako ja i Sofi. Daj i nama malo vamo, deda. Da, brže. Pa malo, daj koju. Imamo sve. Bravo, Sofi. Vi kako Sofi, ja i Sofi. Au, Bravo. Jo, tu. Kažeš baki ponovo. Ponovo, ne zna baka engleski, moraš reći ponovo. A što ona kaže? Do again, ponovo, na engleskom je rekla, do again. Deda, daj nama još koju da malo napravimo. Daj nam još koju da napravimo više i mi da imamo, da Sofi i da okon. Sofi, Ajde. bravo! Bravo! I ovo se umori. Aj sad.